Муса Юсупович, Да. здравствуйте. Это Добрый день. из Бишкека беспокоит ГКМБ, приемная Табалдиева Бусурманкул Беркутовича. Хорошо. Он сказал представить его как Борис Беркутович. Он сказал, Хорошо. вы знаете, я соединю вас. Хорошо. Одну минутку. Спасибо. Алло. Алло, добрый день. Бусурмангул Беркутович. Салам алейкум. Добрый день, Муса Юсупович. Салам алейкум. Саламат, алейкум салам. Как вы там? Нормально. Как вы пожелаете? Да, нормально, спасибо. Жарко у нас, 38. А вы знаете, у нас по Ожидают за вечерам- 40. Что-то у нас аномальная по вечерам- погода какая-то. А у нас по вечерам 10 градусов. Мы мерзнем. Да. Муса Юсупович, Да. значит, президент мне поручил, так сказать, приглядывать за вашим проектом. Ну, я знаете что, я тогда пару слов скажу. Да, Это пожалуйста. я обратился к нему с вопросом, Мгм. как тут быть, потому что я привык, что всегда нужно соизмерять свои шаги с тем, что происходит в стране, должен быть порядок. И с самого начала нужно все вещи делать правильно. Да. В итоге он сказал, что подумает, и сказал, что переговорит с вами, Мгм. скорее всего, потому что, во-первых, опыт, во-вторых, уважение в обществе, в-третьих, то, что вы можете быть куратором, это сразу будет понятно, что дальше уже некуда. Вот такой разговор у нас был. И поэтому, если у вас получилось бы, конечно, мы были бы очень вам благодарны за то, что вы будете за нами приглядывать. Конечно. И поэтому, если получится, Рахмат, конечно, мы хотим работать вместе. Я буду теперь больше внимания уделять и заниматься этими вопросами. Я предлагаю сходу, значит, начинать, пора уже организовать службу безопасности. Да. Аргументы какие? Значит, сейчас вот буквально я сегодня тоже получил, каждый день теперь интересуюсь после поручения президента. Там опять хотят организовать митинг, организовывают людей там и так далее. Находятся такие люди. Я в курсе. Да, поэтому я предложил бы вам организовать службу безопасности. Я предлагаю вам кандидатуру бывшего заместителя председателя здесь КГБ, генерал-майор Мусаев. Да, нормально, когда надо тогда эту кандидатуру прислать, если можно. Что мы так пообщались. Я ему тоже рассказал бы. Может, он тогда поедет на один день к нам, если будет удобно. Да. Значит, он к этому времени как раз, если будет встречаться с вами, он подготовит свои предложения, кого нанимать, там, как говорится, численность службы безопасности, зарплату и так далее, и свои планы по разворачиванию этой работы. Хорошо. Договорились. Рахмат, тогда на связи тогда. Большое спасибо. Рахмат, до встречи. Ага. Эмнеси күнөм болду. Телевидение болду. 30-дан ашык, 40-тан ашык адам болду. Биз берип атабыз $111 миллион берип атабыз. Орустун компаниясы берип атат $100 миллион. Анан аларга пайыз берилет дагы, бизге пайыз берилбегени былай кызык болуп атат. Жекече кызыкчылыкты бийик коюшту да. Мамлекеттин кызыкчылыгын, улуттук кызыкчылыкты өйдө койгондун ордуна жекече кызыкчылыгын мына ошондон бизде нааразычылык чыгат да. Кече күнү болсо баардык комиссиялар эмеде кагазга жазгандан кийин, койгондон кийин баардык жашынын тымызын баарын чогултуп алып, башкы комнатага кирип кетишти. 17 комиссия мүчөсү болду. Анан ал ошо комнатага 53 мүнөт жок болуп кетишти. 53 мүнөт аякта эмне кылып атышты? 17 кагаз саналбай атышты. Ошол эле Мирлан Жечероевду мен жөнөттүм ага. Муса Бажаевди мен өзүм лично барып туруп, мынакей суроо, мен өзүм айттым, Муса, сен ошо Россияда жанагы платина деген чоң геңди асфальт этип атасың. $3 миллиард салыптыр. Дело боюнча ал изилдөөчү гана компания, чалгындоочу гана компания. Бирок эч качан разработка, переработка кылган компания. Эгер бирөөгө уурдап атса, ошонун колунда чабалы. Иштетпейли. Эгерде мамлекет мен башка президент жеп ичип атса, анда бир жөн ичип атасың, жеп атасың, токтот деп айтсын. Анда элдин күчү болот. Таптаза өтсө,
мыйзамдын баары сакталып атса, эмнесинен коркобуз биз? Кыргыздын улуттук компаниясынын жетекчилери биздин өкмөттүн баштарына ушул маселе боюнча мисалы мен кире албай койдум. Эмне үчүн ошо орустун компаниясынын жетекчилери биздин өкмөттүн жетекчилери менен чай ичип отурушат да? Анан алар утпаганда ким утат?